Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae laf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqaer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq janr hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq-eu janr deuq aqmyanluf javluf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq aryamq nymr nymr-aer yur nae ghaq par yurgeuf kar-eu. Iqnan ghaq yurgeuf-eu, iqnan dzawgeuf-eu garkawv-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq dawq laer aqjeq-anr aertaq. Maqngeur nar khawf Miqyaer-euq dawq laer mae lawq. Miqyaer-euq dawq aqjeq-anr aertaq laer, Miqyaer-euq Jarlif guiqgui-aer dzawgeuf-eu deuq siqnya-euq khawf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq guiqgui-aer maqya dzawgeuf luf-eu tsawrhaq deuq maqsiq nya ghawqmyani jawr-a lawq. Teumirnae iqnan garkawv kawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf jeq pyeuf ma. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 1-anr aqduimaf haw kar-eu. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 1-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer boftaq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif-eu tsanr heulof-aer boftaq nga. Manq Jarlif-anr maqaer, Aqkaq Jarlif-anr maqaer, tawv laer tsaq nga lawq. Manq Jarlif-anr jawr boftaq nga. Aqsar aqu nav-aer nawr kanrpar dawq shir-ir. နှုတ်ကပတ်တော်သည် ဘုရားသခင်နှင့်အတူရှိ၏။ နှုတ်ကပတ်တော်သည်လည်း ဘုရားသခင်ဖြစ်တော်မူ၏။ Aqmeq. Miqyaer-euq dawq maqngeur nar khawf dawq, dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer aertaq mae lawq. Dawq khoer aqpaq jeq-anr aermawf la? Aqsurghaq-anr aermawf la? Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu mae lawq. Aqmeq. Dawq khoer-aq Sanqpaq Yeqsur bae aermawf-eu mae. Aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq laer aer ngaejawr-aq, Jarlif heudawq-anr aerkeuv mawf-awr, dawq laer aer ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur bae aer-eu mae lawq. Aqmeq. Manq dawq-anr nae aernar, ဘုရားသခင်၏ နှုတ်ကပတ်တော် laer aernar, aqduimaf Jarlif-anr aer-eu mae lawq. Maqngeur nar khawf သမ္မာကျမ်းစာ. Aerkhawf နှုတ်ကပတ်တော် laer aerlar nar, Sanqpaq Yeqsur bae aer-eu mae lawq. Aqmeq. Ghovshaw nya-eu deuq jawr-euq khawf, maqghovshaw nya-eu deuq tiqdeuq jawr-eu mirnae, iqnan garkawv heu tiqghaq lof dzawgeuf jeq pyeuf ma lawq. Yawzaq 3-anr larkeuv ngae aqjox boftaq nga. ထိုနှုတ်ကပတ်တော်သည် ခပ်သိမ်းသောအရာတို့ကို ဖန်ဆင်းတော်မူ၏။ Dawq khoer-aq yawqjeq navluf-anr bae-euq mae laer aer-eu mae lawq. Aqyawf nae maqbae-euq tiqjeq maqjav laer boftaq mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 3-anr aerkeuv mawf-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq yawqjeq navluf-anr bae-euq yawsanr mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur nae maqbae-euq tiqjeq maqjav laer aermawf-eu mae lawq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer sheuqghae-awr nae bidaef keuvlaf-euq mirnae, Miqyaer-euq dawq heudeuq ghovshaw nya-eu aqkaq biflaf-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawzaq 14 bae paer yawkeuv nar jawrpar boftaq nga. နှုတ်ကပတ်တော်သည် လူဇာတိအဖြစ်ကို ခံယူ၍ Yawzaq 14-anr heulof boftaq lawq. Dawq khoer-aq, shiqshaq jir pi-awr nae daefle-euq mae laer boftaq mae lawq. Aqkaq gar haw kar-eu. Dawq khoer-aq, shiqshaq jir pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae laer boftaq mae. Aqmeq. Aqdui naeq-aer jawrle-euq dawq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur mae lawq. Sanqpaq Yeqsur-aq, Ermaqnoeqlav Miqyaer pyeuf mae lawq. Aqmeq. Aqdui naeq-aer aqmyanluf jawrluf-eu, aqdui naeq-aer jawrle-euq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq gar Ermaqnoeqlav laer kur lof-aer, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq gar Christmas laer khawf kur mae lawq. Christmas lafkhoer gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf guiqlanq zaluf-ur. Christmas lafkhoer taef-aer maqngeur-eu, larluf-eu khof shuif-anr keuvni khawf guiqlanq za-awr nae, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya larluf laer, iqnyir deuq-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghae-awr heulof-aer ghaq yurgeuf lafkhoer cawqcawq ma. Miqyaer-euq dawq laer aqjeq mirnae aer-eu nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-aq mirtsaq khoertav maqoe-euq siq khoer, mq khoertav jawr ngae dawq laer myanr taq-awr nae daef-euq mae lawq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghawqmyani jav mae Jarlif lafkhoer lawq. Ghawqmyani jav-eu lafkhoer tiq myanr-aq dawq laer mae lawq. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq dawq laer mae lawq. Jancoer deuq-aq hageuf-awq, maqjancoer deuq aqjeq maqngeur-a lawq. Aqjeq mirnae ngar khoer aer nga laer ngeur nar, Panmaeq sanqbof 19 yawzaq 13-anr tiqpov haw kar-euq. Panmaeq sanqbof 19 yawzaq 13-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Miqyaer-euq dawq laer myanr-euq mae laer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq laer myanr-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, dawq laer myanr taq-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-aq, mq khoertav aqyawf jawr ngae dawq laer myanr taq-awr jawr-euq khawf, mirtsaq khoertav oe ngae, aqyawf Yeqsur laer tsawrmyanr pi le-euq mae. Arlawq, Maqtaeq yawhuiq 1 yawzaq 21-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, aqyawf-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu mirnae, Yeqsur laer yamyanr taef-a laer aer-eu mae arlawq. Yeqsur laer myanr-eu-aq, aqduimaf mirtsaqzaq-anr bi kakhof laer bi oe-euq mirnae, Yeqsur laer myanr-euq jeq pyeuf mae. Kakhof-eu ghaq laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, Panmaeq sanqbof 19 yawzaq 13-anr ma-eu Jarlif-anr tiqpov haw kar-euq. ဘုရားသခင်၏ နှုတ်ကပတ်တော်ဟူသော အမည်ရှိ၏။ Miqyaer-euq dawq laer myanr taq-euq mae laer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer Jarlif dawqkawq heudeuq aqdui-anr panmaeq naeqlaf mirnae, yawqghaq navluf Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq kar-euq. Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav oe-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Heu-aq Christmas pyeuf mae. Aqdui naeq-aer jawrle-euq-aq, aqdui-anr kakhof-eu gharduq, aqdui-anr cawba-eu gharduq, aqdui-anr bosav-eu gharduq, mirtsaq li ngae keuvni aqdui naeq-aer jawrnya ni gharduq aqyawf garma sardanr le-euq mae. Heu-aq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq aqdui-anr bimawr laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq dawq laer mae. Tormar-iq, Miqyaer-euq dawq laer boftaq-euq, ardanqbae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae. Dawq khoer-aq jeq-anr aerlar laer cawq aernar-aq, aerkhof nya lar shawr-euq mae. Dawq khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-anr aer-eu mae. Dawq khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-anr aer-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq yawqjeq navluf-anr bae-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae maqbae-euq tiqjeq maqjav laer aermawf-euq mae. Aqmeq. Jaceuq sanqbof 107-anr mae tiqcanr hawler kar-euq. Jaceuq sanqbof 107 yawzaq 20-anr heulof boftaq-euq mae arlawq. Aqkaq Jarlif-anr lawnmr-aq, ngar maqhawler nya siq arlawq. Jaceuq sanqbof Jaceuq sanqbof 107 yawzaq 20-anr ma-eu Jarlif-anr heulof boftaq nga. နှုတ်ကပတ်တော်ကို လွှတ်သဖြင့်၊ သူတို့အနာကို ငြိမ်းစေ၍၊ ဖျက်ဆီးခြင်းအရာများထဲက နှုတ်ယူတော်မူ၏။ laer boftaq mae. Miqyaer-euq dawq pyaeq ghae lef-awr nae, aqyawfmaf-euq nargawr deuq-anr lavtaq-awr, cawv-ir luf-eu jeq-euq lafkhoer nae gheudov-euq mae laer boftaq mae. Aqmeq. Aqduimaf Aqkaq Jarlif-anr tiqpov par haw-ir kar-euq aqjox boftaq nga laer. Aqkaq Jarlif-anr Jaceuq sanqbof 107 yawzaq 20-anr tiq ghaq lof-aer par haw kar-euq. Tsaq maqtsaq maqsiq Aqkaq Jarlif-anr nawr-aq aerkhawf haw taef-a. Tiq ghaq lof-aer haw kar-euq. Aqyawf-euq dawq nae aqyawfmaf-anr lavtaq naeq-awr, shirgar maqkeuvni kakhof-euq mae laer boftaq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqkaq Jarlif-anr khawfni aqyawf-euq dawq nae aqyawfmaf-anr lavtaq naeq-awr, shirgar maqkeuvni kakhof-euq mae laer boftaq mae. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq kar-euq. Aqduimaf-anr Miqyaer lavtaq naeqlaf-awr, aqdui-anr shirgar maqbi keuv-ir ni, siqbur lanma-anr irgar maqbi keuvni, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae kakhof naeqlaf-euq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq dawq laer mae arlawq. Maqngeur nar khawf Miqyaer-euq dawq laer mae arlawq. Manq Jarlif-anr nar-aq, kuv dzaeq nya arlawq, byan dzaeq nya arlawq. Dawq khoer pyaeq ghae lef-awr nae, aqyawfmaf-euq nargawr-anr lavtaq naeq-awr, cawv-ir luf-eu jeq-euq lafkhoer nae gheudov-eu mae laer aer mae arlawq. Kakhof-eu mae laer aerkhawf maqlaeq arlawq. Gheudov-aq kakhof-eu mae arlawq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae aqdui-anr kakhof gharduq Miqyaer nae laeqhmq-euq lavsav-euq Miqyaer nae aqsiq siq soer-euq ha Christmas pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq yawqghaq navluf, Miqyaer nae aqdui-euq gharduq garma shardanr-euq garkawv siqnya lar-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq dawq laer khawf ngeur nga laer yasiq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq lof-aer, iqnan yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif lur laer Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae heulof-aer dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Aqmeq.